baza kukhela isandla bakuxinzele phansi sabe khona umuntu hoyayo loo nto kwathi pha eJerusalem bomkhosi ngoPilato uYesu ubotshelele esithunzini esiphambi kwendlu yakwaPilato uPilato uhlele esingqengelweni sakhe kuthiwa idede Nkosi yami. uthi uPilato xa ugqiba ungena isibhiliva lesuka emfazini sisithi ndiphuphile phezulu le ndoda iphambi kwakho ayenzanga apha enkundleni kwaPilato kwindoda ethenjwe endala ekuthiwa nguBhushayi ixhego ekokubuzwa kulo macebo xa kuza kwenziwa izinto ezikhohlakeleyo licebise kakuhle lacebisa kuzawubulawa unyana kakoleni lathi ngombeleni ephila ukuze isiqalekiso singaweli kunzi siwele phezu komhlaba ngombele unyana kakoleni isiqalekiso sabaphosa akwaphinde kuphumenge la kuloo ndawo wathenjwa amajoni aseroma mfake phakathi uBhushayi ahamba naye athi xa ibuza icebo kuye uthi yimbophela kumthomkhelipiti ozawubona emva kweentsuku ezintathu kuphuma impethu ezintloko ezimnyama zimdlafe ukuze isiqalekiso siwele phezu kwempethu nisinde nina nabantwana benu kodwa phambi kwendlu kaPilato sibona amadoda efuma isiqalekiso sawo phezu kwentaba se-Oliva xa kusithiwa isiqalekiso sawuwela kuni amadoda emangenyawo amadala akhumhlaba athi masiwele phezu kwethu nabantwana bethu nemazazindala ezibeleka abantwana zakhumhlaba ziwuphosa zintsaleni imqolo zisithi isiqalekiso masiwele phezu kwethu nabantwana bethu kanti kukuqala kukonakala kuthi xa kuzaliseke eso siprofeto uYesu emva kwethuba kwakuvukelo ekubeni uYesu evuke engcwabeni ngokuPilato uye walila wathi maligathwe ingcwaba wathi yeke ke loo ndawo kwathi ingozi ukubulawa kwabapostili wathi kwawubanjwa uPetros lijoni elidala ekuthiwa ngumonshini labhaca nayo uPetros lamsaka kwindawo ekuthiwa yihiti lamxhoma apho lamqhawula ukhokhoko abapostile bahlala phantsi usuka ngaloo mini balayita amakhandlela bethandaza oko bakubonakalisa isiqu sakhe wethu ukuthemba ndikhumbuza ngexesha uDavide axabalwa Solomoni. uDavide xa uzobheka emfazweni uthi awuthixo komowabi Solomoni uphumile kwayithofelo waba nomkhosi wakhe babheka ngaseJordani apho uzawulelwa khona. uDavide waphelwa ngamandla wathi makothumbe enqoleni kaThixo washiya kumhlaba ekuthiwa kusemahimini wahlala nexhego eneminyaka engapha kwama-80 kuthiwa kuBrazil walinda isithombe kodwa xa behamba wathi hambani kodwa ningaboni umfana uthi xa ebhaka
uApostolic umejinga emthini inyawo zingafikanga azelila amadoli kayowapi athi simbone kakuhle Apostolic inyawo zakasifikanga emhlabeni enhloko ayifika ezulwini kodwa simgqibezela yalila uyowapi uthi yini sekhayelwe umhlaba wakhalalwa lizulu andikhumbuli nawe isebetheze singamoni ofika umphango uDavide yakhala umhambazela uthi uzawuthambisa umkhosi wakho umelele akuziphi uDavide umelele ufuna umkani obrazlayo babheke eJerusalem ayomlungiselela kakuhle wavuma ubrazlayo waphakama ekhwalela ingwevu seyindala kodwa xa kubheka kumlambo weJordani wema wathi mnapha kum akusekho nto imandi kambe nengqolo emandi entombazana sayiva nencasa yokudla andisayiva mandijike mna ndihlale kwam ndijonge amangcwaba obomkhulu ndilindele ukufa uhlukana phezu komlambo weJordani kanti uDavide umka esikelelekile ngiyabangela uba xa ingene eJerusalem ithaba ebethenca apha ecakwakhe kwakhe lingahlinga kuye lingushepa lingatshilwanga lingene lizitshile kwawufika eJerusalem mandijike kuloo ndawo ke amen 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 Amen. Zomkhamente wethu. Ungibawubonile. Bombulele umkhamente wakho. Amen. Isibona nasilayita kuye. Sangafike kwelizwe sifake phansi kwesinye.
Amen. Sibalela silayitshela yena wema wasekukhanyisa wavuma ilizwi elithethwa u-Isaya elithi suka ume ukhanye ngoba ukukhanya kuthe chaza nobuqaqawuli bukaYehova uThixo uphezu kwakho weza enjalo esuka kuyo ngoba nguye owenza le nkonzo esuka nayo phaa kwela lizwe laseBhumfanteni wazoqhaqha kwelizwe laseCofimvaba. Kwafumaneka abazali wasemfumana uMkhosi kwabathethayo apha abazali bangena kule nkonzo bengafumani mntana tu mamabhayi benqamile bawenza amasiko kuthiwa mabawenze ahamba zonke kuthiwa zihambisela abancama badibaniswa nale nkonzo yile ngwethu yaseJerusalem. Amen. Kwatsho kwazuza ukuthi sazalwa sizalelwa apha kwebandla laseHoli. Ya. Amen. Athi xa ethetha uDavide athi komane kuba izizwe kuthiwe lona lozalelwe kuyo kodwa funeka abe yena osenyangweni. Amen. Nanke lithandela walilayitayo andimnikeza lona. Amen. Usuka phi yoqabela eKapa yoqabela komaleki free wahambela elilizwe eshumayela lenkonzo elayita ikhandlela enanithema ngalilayita kwathi kwakhanya komama uPhusi bangaba bavelele emampondo. Amen. Ukho abantu bendawo ngendawo ezikude ezahlukahlukeneyo apha ekukhanyayo ngenxa yesibani esezanayo. Kwakathetha umuntu walapha elalini ngenyanga wathi umyeni wami wabethwa lizulu wathi uzavu wabona uba umongameli washo wamanga inyanga wabelayitile ngumlilo apha ehlakwakhe. Sibulela kuwe ke mama mabhishophu sinika inkokheli enje. Amen. Amen. Apha kweli lizwe ilizwe labantu ababomvu. Abantu ababomvu bava kade kodwa apho bafike apho bathe beva khona abaphinde bajike. Nangoku apha kweli lizwe kana wasebuvota umbutho okuthiwa Umkhonto levili azama amaciko indidi ngendidi aciko zancama. Abantu ababomvu babevile ekhaba umbutho ovotelwayo Umkhonto levili. Hayi ngoxa uthetha abaqonda uphawula Umkhonto levili ekhaya liciko lapha kwawena. Xa kuthiwa kuyavota bazavotela Umkhonto levili. Amen. Umuntu obomvu uva kube kanye wafika abantwini abanjalo sinje ngenxa yakhe. Amen. Sisela amakhandlela ke ngabe lomboni nali ikhandlela ekuthiwa ukukhanyisa lwenkokheli njengenkolo yalapha eJerusalem. Ngoyazi ngoba xa kwenje inkonzo izaphela esithubeni sadle sangathi sinamavalo enkonzo singenawo ngenxa yakho. Into ithethayo sithi xa siyimamela siyilandelele isiphetho lesigqibelelwa hlobo ithethe. Amen. Ngexesha omnisa othetha ngale nto uve usawundleka ingathi ungumuntu ozana ecuba kodwa umntu xa elandelayo ekuyithethile
abone bachini lento ubuyithethile yaba ngohlobo ubuyithethe ngayo inkokhela yambekela izandla yambekela isemoyeni wenkonzo wabantu kathi umuntu uyadandatheka ngobekela izandla umuntu becinga ngabe zomzwana ethetha nje engekho kule nto ayithetha ubona umzalwane esisiduva somzalwane kanti ubekela izandla ngomuntu ebengekho kule nto beyenza phambi kwakhe kuphela ombekela izandla wabe lo muntu esacika ingxabano zakwakhe nibone ngoku senomzalwane olaqazayo ohlezi nomsini kanti wathandazelwa ngumsini umuntu owayenomsini inkokhela yambekela izandla inkokhela yobulumko futhi enenjongo ngayo ngoba ingozi leyo ngothandazela umzalwane ngomuntu ongenanjongo ngalo mzalwane amen enze iculo lamamela omnye ithandazela uzowaphelele kuba kuthi ingoma abantu bamdinga athi uyathandaza amen ngoku ke kwicule esalithabatha lakhe kuba umongameli uzawunyuswa elikhandlana enkokheli suke kuye ezandleni alibamba libeka apha phambi kwakhe libanjwe uba umfundisi okwesibili kuzawuba ikhandlela libanjwe uba uvelemi ikhandlela ekuthiwa limalunga namarhamente onke aseJerusalem akukhanye okwathiwa uzilasi kwingozi futhi sekunika ukukhanya suke abonisa abantu neswishileyo athi ndikhofe apha sendikhanya ngangaka amen idale loo nto ngosathana azivele nefa unaswishi ayilawula ayithanda yayicile udibane nomzali sedanyasa abe ngumzali namhlanje ngumsobe yenye into kanti iswishi seyibanjwe kusathana ayisalawuleki amen wanika ulumko othi umntu sekunike ukukhanya kodwa iswishi makadliwe yaziwe nguye uba iswishi esibani indawo sawuthabatha kalicuba silivume sonke uzuthi ke xa uzawunyuka eli ubuye ngoosana xa uzawunyuka eli lesibili emveni koba efikile lamakhandlela phaa komongameli umboneni sawucela ingwevu uba udikela uba ukrijana ingameli yam sizawunyusa umthandazo isikelelo umsebenzi ngokuhleli kwama
kwesikhandlela sisifumanayo mabona ngabafumani ndizawuqala into yokuba ndizivalele amehlo ikupe ngalo kwale mahlo kalibitso la ntate kalibitso le letle la morena jesu ntate ya matla hohle ke rule bana ka re sebaka sena kerekeng ya hao ye ntle e hlololofaleileng ntate o theotse moya o halelang go tswa lehodimong wa dula ho ye mong le e mong e be wena jehova a ba hlololofatsang ke tsena dikhantlele modimo ya matla hohle tse re di sa tanki le tebo ho wena modimo tanki ha jehova ke sa khutleng ka matsatsi ohle hlolofatsa batho ba hao ntate ya matla ka mosebetsi o motle egameni lihle ka Yesu Kristu tena phakathi amen
Ukopozwa kusiswetsa wenu phela lise ndithe phayika kwebhoba umzumseka kwesithathu zawucela ihayike zokuqinisekisa xa ndingabanda kujika tshona abethule befika kwethu kunzimusa ndikuthi mhla afikileyo ndaza kufika kube nzima unjumka awula kafinje konga ekunyuka kwendalo ukhona yaphethe kodwa ngathi ngoba ngathi ithemba ngoba nditsho foka Ernest foka Makiri amen Hafika bekhunto wandonelezayo. Nangu yasebenza. Yeah. Asephelelwe into yonke. Esihlutha abantwana. Esihlutha imfuyo. Ekhakhakhaka. Imane kutyelwa ngamathuthu. Mane ndithi yazi bawuhlawulelwa muhleli. Asemva abantu bafulela inzuzo lami.
Hallelujah. Ngomu Sathane ngavumi. Sathane ngavumi. Ngomu Sathane Athi sethe ewe siyabavuma awuzubhala qiniseke uba phume uvele uthi uzongena kwenkonzo. Amen. Isizathu uthanda nokuxabisa ngenkonzo. Amen. Futhi sendizama Umkhosi kufanele kujwayele ukuthetha Umkhosi ukuthi abe ndithethe Bible ndifundayo ukuba inkosikazi ubotshiwe kumthetho nogama indoda isaphila uthi uba ithe yafa ukhulekile angandiselwe kundoda ayithandayo kodwa andiselwe hayi ukuthandana. Ayitshona le ndandisenzela loo nto ndithi futhi ndifuna uba ndibe namagunya ndiyawufumana uba yonke le nto kuthiwa emzini ikhululwe ngumyeni ngutata athi uba umyeni uvukwe entloko uba mhlawumbi akakholwa yena enephanyana ilapha ekozini yalo mntakwethu wavele sesithi ndiyaxoka wawuthe ngokwakho
Ngoba nasekubanjwa kasibili. Amen. Simabona. Yes. Kodwa yathi mhla sensi yayikhupha ngokwami. Yathi ngithathele intana senhloko. Amen. Manje ngicela Yeah. Ngokuthokoza kakhulu inkonzo. Akuyayazi. Amen. Sheke uqade kuyenzela. Yeah. Sakhe ngeke. Hallelujah. Ngiyalesa ke. Ngiyalesa. Ilolo. Yaziva. Yavula ishasini. Hallelujah. Ngoba ke sendixoxisile. Manje sibawuphathe uthuthatha wena. Wathe zingayiphambi. Nanku umolokazana wamphakama nothuthu. Wala mfana into endifuna uyisusa ke kuyo xa ndikhoyo fanele ukuba umongameli umbona awutheka abantu uthanda ubheke ubhuti umongameli awutheka abantu kube lapho ubhedeni ikomiti kufathi ubhedengana lifuna ukuthi cinga lenkosi iyabe lapho ukuthi kodwa kuba sele wasiya sayinwayo ngiqonda kahle ukuthi sideka kube lapho umkene singqala ukhwele ngithi ukuthi ngifake lephring emsebenzini nakanjani amen ngathi ke nje angayithi esasiza asike sasiphatha kakhulu sisele singqala hayi ke ngithetha inyaniso sikhangele indlela singalwa nayo amen siyayazi ka udala usemsebenzini imithulile amen nekunase kade zvanethu uthi uthenga phaya sizisa uthi kukhona haleluya yamba njani Azaziwa khona azaziwa khona
Ndidekileke nam apha ngexesha silekisa umdlalo esawo ndihlala apha Umkhosi itholi lazo awuqhubeka amen khumbula emva koba ndijikeleze kodwa ethe qhalo ndijikeleze yonke le yadi ade ngaye lazimazinoze akabefika ngakumsasa nathi andiduka kumsebenzini ngoba omnye ngubalungu omnye ngunyana udibana into amen amen athi zonke zabhaki ngalini nje ndisabekile ngenangela ke ayocawe yam leya cawe yamajerusalem andifuni sendifile ujeje washo into engaqhelekanga izinto zonke ndawo ndabacebisa funeka benze kanjani umhlaba bawudinga uyithabakhipha letini omani ngathi nale nto thatha la mhlaba qiniseke fana amen ngathi ndiyayazi umhlaba unamandla unyipha lewosa kwesamente amen esenzeni uba kungabikho lokwazi ungena ngangani ke isaphuma umthetho usenongena amen isizame into yoba mandibana netlongo lo ngalo mfana amen yile mbonisa njani into yokwela nawathi ke nambila nayo makalela uba akopa yani ngiyifaka tena bathi baziqinisa nike ithuba azawukhangela uba ziqinile awufika kusasa athi ngathi ufole puthi ndiyatambani usezimgqibile amen abantu manza kuhlota khumbula imini eyodwa adelelwe apha nakwazi ukuthi abasebenza babantu sicela umntakethu kwade ngelinye ndafumana ndifonelwa unyana wam nkosikazi kajika tata uphi ndayisondela ntoni uthi yobe sesiza nekliva amen maluyazi sikhona tena utata ithanda intweni siyabulela ke kati kubo nguwe nkompeli yam uselapha kawusonke utata qho umntu xa engena phaa emnyango engangena ngokubale kwayibesa akwazi ungena umntu xa engena angaphungula nentsholongwane kaba kukho bhombo ekhoyo apha engangena amarhabi ndiyo nto ndinankokeli bawudima ingafuni uqala yongena pha ibibukela laa nto bazika ingena kuvoya ngena kunye nabantu funa ukungena kuqala khozi inokuthapha silapha sathi yonke andihlala esidweni ngazifuni uba yabayaleze ungene ngajengele njani wabeka enkosi mamkuthandayo khona kondibazisa kuba ndisemdleni uba uma lithuba loo ndithini ndava
ayithethe toilet phak Kuja moya wangu, wewe kuja moya wangu, moya wangu yakuja moya wangu Yes. Use moya wami, moya wangu yakuja apha ngoku ngalo mzuzu afumene ithuba ngalo kuthiwanga mntu omama okwazi ukupasa umntana esikolweni abantu bonke uphawule bangazange balibeke esikolweni abantu khange ngenxa yalokhu neza sibalekile esikolweni sesiqalile naso zinyama ngenxa yalokhu isikolo wade wapasa. Amen. Amen. Phinde ndumisa. moya wangu
umuntu ukuthi uthatha umsebenzi wakhe apha sinelamakhandela okokuqala apha sinomama wethu umama womongikazi uMboneni. Amen. Ngokwekazi le esiyikhumbula kakhulu apha eJerusalem wayengafana thethe nomkhulana ungathi aze avumamathethe sekonakale kakhulu wayengumuntu wokwenza. Amen. Wayengumuntu wemisebenzi enkonzweni bakho abantu abaphiwe ukuthetha nokushumayela. Babekhona abantu abangafikeleliyo ukuthetha kakhulu benze. Umama umongameli uMboneni yayikukwenza into yasimase ngapha eJerusalem. Amen. Hallelujah. Ukulandelela umhamente wakho sengxakini kangangoko. Ngexesha lothetha nje befokela abantu abathethayo apha kuye bandleni. Uthi thetha ngokwakho, thetha ngokwakho. Umama ndaqonda uba uthetha kwakutreyinwa nguwisi kakhulu ngoba wayethanda umthethisa kakhulu. Umama sikhula engumvangeli apha enkosini apha umvangeli thetha ngokwakho ubeka ilizwi. Amen. Wayengumama onjalo noba sethetha kangomntu okhwazayo ukuba isiXhosa selicala ke akakwazi ukushawuka. Amen. Bakufuneka kulungisiwe uzokulungisa ethethela phantsi ngathi uyadlala. Amen. Wayengumntu onjalo simkhumbula ke ngaloo misebenzi kule sekretary wabongameli phaa unyaka kokugula kakhulu ixhawazana phaa kwaqala kwenzeka umnqa sisabancinci kakhulu. Udadewethu omdala wakhulela yayisisimanga kakhulu ukukhulela kwentombi yekwayala kwamakhosini. Yayisisiganeko eso xa umama le nto ilinde etawuni usewumntana wakhe wagqirha ekuseni akaphilanga kayifika kugqirha okwakuthiwa nguNosana wambona ukukhulela kwacaba chaza lothula kumphelwa ngamandla phaa ngabhaqana enkokhelikazi yakhe. Akukabikho zifowuni ke ngelo xesha. Into efuneka uyiyaleze enkokhelini wayiyaleza ngeleta. Ileta ke lithatha ixesha layo ngeli xesha. Amen. Kodwa ngaloo mzuzwana bedibene phaa wavela wanikela izinto beyozithenga zalapha kwakhe. Wayokudlala ndiyambona sehleli phaa ekhaya mna kwaphela iveki ephaa ekhaya kwade wangena ulevele kwebefike ngomvulo. Kanti ulinde uba lo mrhamente wakhe ade ambone uba uhlile. Amen. Wamka kwiveki elandelayo ehamba nomama kwizinto efuneka zihanjwe phaa ekuhlaleni. Athi chunayo bakufuneka uyovuna ahambe nayo. Kanti uzama umthoboza azokwazi ukwamkela le nto yenzekileyo yokukhulelwa kwale ntombi yakhe. Uphindile ke ngoku xesha sengumfundisikazi umama Matyeni wawulala esibhedlele ngapha ecala. Sichaza into esingazindazo kwelaa cala bangumfuzi. Waba kulifike enkokhelikazi ewabona engena. Umama wangena kule veki esibhedlele kwiveki ezayo wambona engena phaa esibhedlele. Wangumhambi kwesaa sibhedlele yasecala elandelela umrhamente wakhe ave kuyakho. Into eseyinqabile ngoku. Omama bezovela phaa ekhaya bevela kuba ixhekwazana abalikhokeleleyo lisesibhedlele bawuthandaza emzini walo. Andibazi amakhulu ngelaa xesha esenza kanjani ngoba ngoku noma ngathi ukosibhedlele akho nkokheli zayo akho mrhamente uzawuyapha ingekho nkokheli izawuyapha. Iyawumane ibuza qhaba iyawuyiva kayichaze lo mntu impilo yeyi sinengxaki elo mama wethu kuthiwa akaphilanga
ingoma ngoyisakale eyokhoma ibhati yakhe eyona nto ngoku seyithandwa ngamarhamente babongameli kumkela umphana amen yona nto leyo indlela enkulu ngayo inkonzo kumkela umphana uke uyijonge uqonda mabalingaphi inkonzo yovela umntu ngelaxesha angaphilanga ekuza kusheka uthixo bezobele kwenza umahluko xa kunolilwa ngamakholwa belilela lo mntu kuba esesibhedlela ngenzeka umahluko ayikho loo ndenga ngoku umamongamelikazi ubugqirha le erhawutini ngempilo andiyicingi kwamna into yoba mandongenisa inkomo ungena inkonzo akho ucinga loo nto sikade uba oyisakale phaa singagcwala xakale nathi kulaa yadi siyomkela umphana kodwa ngeke ifike into ethi futhi makasiye ngobuninji siyohlasela pha sijonge into yokuthi uqokana usebenza kuye phaa erhawutini wayefowunela uthini ngelaa xesha wayekolo luhlu lomama inguye noba ungamele umbonini sathi bavame bevuse becula egeyithini akabaxelela omamkhosi ngaba nonyazi wabo usenzeka njani ngelaa xesha ongekho fowuni akukho nto izawuchazwa kwinto eyahlileyo xa uzosubone inkokheli seyicula egeyithini izovela asixithe ke apha besisithi ke naye inkokhelikazi siyayikhumbula kakhulu apha eJerusalem ngoloo misebenzi njalo xa sithetha ngaye sithetha ngomntu ebelelo hlobo marhamela aseJerusalem Mena Kukela siyayo. Amen. Kukela bomo ngameli uNdifu. Utata umbona. Amke kumfundisi. Apha eJerusalem. Elo qhawe lomoya lentshumayelo. Namhlanje siyakhumbula. Bawubonwe ngumuntu wengoma. Ngumuntu wentshumayelo. Amen. Utata olungileyo njengomuntu wachulu uba ukhona umuntu othi washumayela wafumana mna uba umbona angazobambana likhali Ungukumkani Sezulu ngoku bukhona singachukumisi khuluma moya oyingcwele Hallelujah.
usona. Amen. Ohambe apha eJerusalem engumfundisi. Ngiyakhumbula wayesomkelelwa phaa kwakho. Efike hamba ngeloli ngo-1992. Esomkelwa phaa kwakho. Befike ngehlaki. Savale ngoma kubo ithi soka apha egumbini khawuthi qada ngaphambili. Soka apha egumbini khawuthi qada yafika apha ke njengoba lizale inkokheli kwanyanzeleka nje phantsi kuba umongameli ongasoze ulive livukela loo nto nanimhloniphe ukuba umongameli njengomntu oliguguleyo. Amen. Nimthobele kangangoko. Lesi isitshoto sentshumayelo esi. Ngexesha esicacisa ngalo intshumayelo okusivale isithuba. Amen. Uba usofa. Ngumntu ulungeleyo usebenza umsebenzi wenkonzo futhi engangxamanga. Eliqonda ngxamanga. Lalingabusi uba nebandla elininzi ngaphezu koba lifuna abantu abayihloniphileyo lenkonzo yaseJerusalem nabamonyekayo uThixo. Ha. Amen. Ndihambe naye isiqwanaqwana esingasinentshanga kuba kuthiwe ndingumuntu oselula. Kodwa bendimva ngathetha. Apha ndifuna umntu othi yamazi uma umfundisi uSono. Ndilapha eJerusalem nje ungenxa yakhe. Azobamba nalikhandla lakhe. Sithetha ngabantu abashiya umda. Bethe iyeke le nto yolala. Iyafiwa nguye usukufe nyanga. Mama lesifisa. Apha sinengwevu apha uba umongameli u-Ernest Matyeni ndiphethe nenkosikazi yakhe umama unofundile Matyeni ubamqwathi iinkokheli zalapha kwenkonzo ezi ndizalwa zizo. Abantu ke banokuxelela entloko straight kuwe uyathanda unyukubuqo ya unyukubuqo abethethela into yoba unyukubuqo. Amen. Babengakucengi
xa bekususa kwinto abayibonayo bayiyo ayiyo ke hayi awuzuceka kakhulu ixhokoza yaxa abantu babesoyika kakhulu uba umongameli uMageli kodwa yena mntu wayesisixakamlomo yayingumama umongamelikazi uMageli yena wayenobungozi. Amen. Yena wayenobungozi ngoba wayengathetheli into yoba utata likwazi kusase kungene aphinde kusizele ethubeni awuncokolisi uba phuma kulahlo bethethe ngayo jonga apha ebusweni umama bawubona ubuso bakho abutshintshi ngomso uyakuphinda ngalaa nto beyithetha toti ufuthi ubheke emnyango futhi awayengoyika umama ukuya kuyo omnye umama amtshova ambhekise emnyango amjule ngaphandle emnyango agwavala icala. Amen. Kwake wathi efundisa omangoku wakho umama usukonyuka lo mama ube umbona kantakana usalima ibhulu pha utamkantakana lo mama usebukhayela umbona omtsha wayobapha wabhaqwa abantu bekade umbona ngakoreyini abothelelwa pha watatisa lo mbona wahamba bethwa xa ebuya la mama kungecawe ibuya zilufopolo nkobe kulivutsi belivuli lekwasi chaza la minyaka ephantsi naphakathi ngathi wethu awunantoni wabumbona ulevekupheleyo waboshelela namhlanje oletoamaphandle ubona abantu abathini amamasabanokuthuka futhi hayi andibanga mbona wakho senendaweni omsindo futhi uthukile lekhwaso amkhanga empama umnqodo uphana ngapha yaluzogezela inkonzo apha ngifundise inkonzo apho ngizoyigezela ungazwelela yonke apha uboshelela ubumbona kule veki ubhaqo somapha ngoku. Amen. Wayengumuntu onjalo ehloniphe kakhulu uba umongameli umbonile ngoba ichaza lwalamisa inkonzo phaa kwalamiso baxhoseni lihloniphe kakhulu umthetho wasenumber 1 lona lubambe kakhulu nee-constitutions azigcinwa lilo. Amen. Utata wehleli kakhulu nabafundi ekabe nexesha loba ziphethukele kuze kufike umgqwele ecekisela abantu ngetikiti asebabhrike phakathi athi hayi mani khona ubheka aphi kala matikiti. Amen. Ngoba ndinengqondo ndinika amatikiti abheka aphi ajike nayo laa nto angayabethela amatikiti lawo. Amen. Wayengumntu onjalo ekwazi ujikana negqubeni ajikele botho zezulwini lo wenziwe tokumwa ngenyawo abuze lo dumisayo umveze ehlabele engoma lo njengakwenza ubola sezulwini awuthi wadumisela asho ingoma yena ubuyilo arha uzayitshola ingoma yakhe inyanzela ngenkani ingalandelwa ngabantu bengingqobola sezulwini amise athi nithanda le ndawo ingacacanga apha kuthiwa dumisana kuselo badumise nizawupha amathethe izimba apha lithi makube njeya kube njeya bekunjalo kwasekuqalekeni idofuza lamthando zomhlaza labelenzile. Amen. Wayengumntu onjalo yena kodwa umntu owayewulandelela umkhondo wenkonzo kade gqithi yayingumama umfundisi umamongamelikazi uMageli. Amen. Owayesondelele ufundisa abantu inkonzo kangangoko noba umongameli uMageli wayeyigadile into egoso bawugoso yena ukholwa uphuke. Amen. Bamazi bayebhrumpateni bambona sebiphezu kwetafile. Amen. Izambane esizethile izambane endawo evulekileyo ingasemva. Amen. Oswa kakhulu napha kwelexhala ndifuna abantu abamaziyo bazomapha bambela amakhandlela amabili. Ndifuna umfundisi ndifune umfundisikazi abamaziyo bemapha abambela amakhandlela. Amen.
Kodwa wathi qulu. Kodwa kaZulu. Kodwa.